Муниципалитет мӗнле аталанса пырасси вырӑнти пуҫлӑхсем халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлнинчен нумай килет. Ҫакна палӑртса каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк районӗн пӗлтӗрхи ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе паллашнӑ май. Инвестицисем явӑҫтарассипе Элӗк районӗ хастар ӗҫленӗ. Экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа аталантарма 216 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 22 фермерпа 29 ял хуҫалӑх предприятийӗ усӑ курнӑ. Аш-какай тата сӗт туса илессипе те Элӗксем лайӑх ӗҫленӗ. Анчах та районта мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ чакни вырӑнти пуҫлӑхсене шухӑшлаттарма тивӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх шутне ӳстермелле паллах. Ҫакӑн ҫине пӗтӗм экономикӑри кӑтартусем те влиять тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сӗт хакӗ те кӑштах чакрӗ. Ҫавӑн енчен те пирӗн кӑштах ӗҫлемелле. Килти хуҫалӑхсенче те пирӗн выльӑх-чӗрлӗх шучӗ кӑштах чакрӗ. Паллах, экономикӑра улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Пирӗн шутпа ял хуҫалӑхӗ ҫак вӑхӑтра питӗ ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫлӑ ӗҫлеме пулать. Ҫавна пула пирӗн ҫӗнӗ Новый путь хуҫалӑхсем тӗслӗх кӑтартса пыраҫҫӗ тата ыттисем те. Вӗсем питӗ пысӑк инвестици программисем пурнӑҫлаҫҫӗ, ҫӗнӗ фермӑсем хута яраҫҫӗ. Ҫавна пула эпир шутлатпӑр, 2018 ҫулта пирӗн ӳсӗмсем пулӗҫ. Агропромышленность комплексӗнче те тӑкаксӑр пулман. Йӗпе-сапана пула темиҫе пин гектар ҫинче тухӑҫа пуҫтарса кӗртеймен. Апла пулин те Элӗксем ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусене ӳстерес тӗллевлӗ. Усӑ курман ҫӗрсем пирӗн 5 400 гектар. Кӑҫалхи ҫул ӗҫе кӗртме палӑртнӑ 2300 гектар. Ҫак кӗсьене тӗпрен илсессӗн вӑхӑтра туса ирттермелле кӑҫалхи ҫул. Ял хуҫалӑх производствинче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ӳснӗ. Вӑл 19 пин те 569 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫак кӑтартупа Элӗксем муниципалитетсен йышӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Анчах районта конвертра шалу илекенсем те пур. Районӗпе 3 пин те 143 ҫын официаллӑ йӗркепе ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна кура вырӑнти хыснана 30 миллиона яхӑн тенкӗ налук пухса ҫитереймен. Муниципалитет пуласлӑхӗ пуҫлӑхсем халӑхпа мӗнле килӗштерсе ӗҫленинчен килет, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул ҫынсен пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан программа ӗҫлет. Анчах та хӑшӗ-пӗри унта хутшӑнма васкамасть. Республика ертӳҫи ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсене хастартарах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫапах лайӑххи ырри ытларах Элӗк тӑрӑхӗнче. Сиплев ҫурчӗсен ӗҫӗпе ҫынсем кӑмӑллӑ, кадрсем ҫитеҫҫӗ, терӗ район больницин тӗп тухтӑрӗ. Вунултӑ фельдшер пунктӗнчен пӗринче кӑна ӗҫлекен ҫук. Ҫамрӑк специалиста Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫе явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.